Taava kikuisarput tungaanukartunga, kikiortikkiartulertunga, stressikujuisartunga, ulloqeqqani taakungaartussaagama, ulloqeqqaliivillunilu. Imaattumut kikuisarput sikumut. Ka aatsaat taama angitigisumik kikiortilerpunga. Pissanganaq, meerarpaaluit ilassisut. Meeqqat ilisarsisut. Kikiortiffissaaq pissanganaq. Aatsaat taama angitigisumik kikiortilerpunga. Amerlanerit immaqa kortfilmi takunikuusimassavaat. Una illuliisarivisiuk? Takunikuugussiuk. Tassa filmiliorfiginikuusoq. Taartumik atisalimminngaanniit. Ja. Tassa filmiliorfiginikuusarput. Kakiortiffissanik apuutilereerpunga. Kakiortiffissaq. Hej. Tassa kakiortiffissaq. Ja, aallartilluinnarpugut kakiortinnissamut. Sådan her. Ja. Ja, det er måske. Pissanganaq. Aatsaat taama angitigisumik kakiortilerluni. Qangali pisaarusullunga. Tada! Kig i spejlet, så vel. Beautiful. Pissanganaq assiliivik sajulaartuinnaavoq. Taanneqarneq naammassinissaa. Eller skal den lidt nedad? Det er okay. Tarralersornissaat tullinnguupput. Qasilialaani. Seqqartaramiuk. Qasilialaarpoq. Pujortagunnermut utaqqisaa paaserallaat pujortarialaartunga. Iseruma nangeqqissuaa tarralersorlugu. Pissanganaq naammassinissaa. Nå. Ingeqqiinnaleqaarput. Nå, skal vi starte igen? Yep. Je vois la vie en rose. Me dit des mots d'amour, des mots dont tu les jures, et ça me fait quelque chose. Qangali pilerigalugu. Kiisami. Sådan. Tak for i dag. Tak for i dag. Vi ses. Ses. Qasutaavillunga. 5 timingaissuaq kakiortippunga. Assaat sivisoq. Ilimigisinni sivisuneruvoq. Kisianni alutornaq aatsaat taama annertutigisumik kakiortippunga. Naluara qanoq oqaasertalissanerlugu. Nuann. Aatsaat taama alutornartigisumik. Naammassereerlunga imaattorsivunga. Maminnissaata tungaanut tarnutissara. Taava aqagu tungaanut taanna talinniit plastikkiisakasik. Aqagu tungaanut atassooq. Taava ullormut pingasoriaq tanittassuara. Maminnissaata tungaanut. Nå, allamik susassaqarpasinngilanga. Qujanarsuaq isiginnaarassi. Nå, vloggi tulliani takuss. Una video nuannarigukku like tooruk. YouTube-kanaleralu subscriberlugu. Minnerunngitsumillu sianeeraq toorlugu. Qujanaq isiginnaaravit.